Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Эфирта Екатерина Якимова тата пирӗн паянхи хӑна, Тӑван Атӑл журналӑн редакторӗ Лидия Филиппова. Сывлӑх сунатпӑр, Лидия Ивановна. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Лидия Ивановна, эсир нумаях пулмасть, ҫур ҫула яхӑн ӗҫлетӗр Тӑван Атӑл журналта. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр ҫак журнала килсессӗн? Ну, чӑн малтанах ҫавна каламалла, Тӑван Атӑлта хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ Арсений Тарасовпа ӗҫленӗ тапхӑр та пулнӑччӗ манӑн Патшалӑх Канашӗн республика хаҫатне куҫиччен. Ҫавӑнпа пач ют япала мар ӗнтӗ, эпир пурте литературӑра пӗр-пӗрне пӗлнӗ, ҫыравҫӑсем те ҫавах. Йывӑрлӑхсем ҫинчен калас пулсан ӗнтӗ тӳрех кашни ӗҫӗн хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Чӑн малтанах, паллах, кунта эпир ҫавӑн пек тапхӑра лекрӗмӗр халӗ. Куратӑр хӑвӑрах, чӑваш пичечӗ хӑйне май йывӑрлӑхра. Чӑваш пичечӗ кӑна мар, вӑл пӗтӗмӗшле Раҫҫейре ӗнтӗ пирӗн хаҫат-журнал ҫырӑнасси, ҫырӑнтарасси, тиражсем чакса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа, ну, чӑваш пичетне те пырса тиврӗ ҫакӑ, пирӗн Тӑван Атӑла та, паллах. Тӑван Атӑла каласа хӑварас килет, Хыпар издательство ҫуртне кӗретпӗр. Унта хаҫатсем чылай, ну, пӗртен-пӗр Тӑван Атӑл журналӑн тепӗр литературӑпа культура тата искусство журналӗ. Тӗрӗссипе, Тӑван Атӑл журнал ҫакӑн пекрех паян курӑнать. Тесе пуҫӗ ҫакӑн пекрех унӑн литература, культура, искусство журналӗ терӗм. Шел пулин те, пӗртен-пӗр чӑвашла тухса тӑракан пӗртен-пӗр журнал вӑл халӗ пирӗн литературӑра. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхӗ ҫавӑнта та ӗнтӗ. Малтан калаттӑмӑрччӗ ҫыракансем сахалрах тесе. Халӗ ӗнтӗ черет пулса карӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Ялав журнал та хупӑнчӗ, Лик журнал та хупӑнчӗ. Паллах, пӗртен-пӗр литературӑпа тухса тӑракан пӗртен-пӗр журнал юлчӗ. Манах ҫакӑн пек ухмахла ыйту ҫуралчӗ. Енчен те хупӑнаҫҫӗ пулсассӑн вӗсем тен никама та кирлӗ мар? Ҫук, ыйтӑва ун пек лартни пачах та тӗрӗс мар тесе шутлатӑп, Катя. Мӗншӗн тесен кирлӗ вӗсем. Хупӑнчӗ тени те вӑл яланлӑхах тенине пӗлтермест вӗт-ха, вӑхӑтлӑха. Чӑннипех те хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑру сиксе тухрӗ. Ҫавах та, ман шутпа, ӗмӗрлӗхех хупӑннӑ журналсем тесе калас килмест манӑн. Лайӑхрах самант килсе тухатех вӑл. Ҫавӑнпа хальлӗхе пирӗн мӗнле те пулсан Тӑван Атӑла упраса хӑвармалла, вӑйлатмалла, вулакансен йышне ӳстермелле. Ҫак тӗллевпе сирӗн студине килтӗм те эпӗ паян тӗрӗссипе. Ну, вӑйлатмалла халь эсӗ каларӑр та савӑнтартӑр. Черет тӑраҫ тетӗр ҫыравҫӑсем. Апла пулсассӑн пирӗн литература потенциалӗ пысӑк ҫыравҫӑсен. Ҫыравҫӑсем пач ҫуккӑ тесе каламалла мар. Вот хӑшсем калаҫҫӗ, ҫыракансем ҫук теҫҫӗ. Пур вӗсем. Вӗсемпе пирӗн ӗҫлемелле тӗрӗссипе. Халь эп килнӗренпе акӑ пӑхӑр-ха хӑш-пӗр номерсене. Кашни номере илес пулсан питӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ роман. Паллах, СССР вӑхӑтӗнчи пек эпир халь романне туллин номертен номере парса пыраймастпӑр. Ҫавах та роман сыпӑкӗсем пама тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне кайран пысӑкрах повеҫ, пьеса, ун пеккисене те парса пыма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен Чӑваш кӗнеке издательстви, пирӗн ытти издательствӑсем, вӗсем, паллах, литература, илемлӗ литература таврашне кӑлараҫҫӗ, кӑлармаҫҫӗ мар, ҫавах та вӗсене республика тулашӗнче илсе ҫитереймеҫҫӗ, вӗсем патне ҫитеймест вӑл. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ проблемӑсем, вӗсем ҫинчен каламӑп эпӗ. Ҫавӑнпа хамӑрӑн вулакансене, вӗсем вара пирӗн вӗт-ха Чӑваш Республикинче кӑна мар, вӗсем пирӗн республика тулашӗнче те пур, Раҫҫей Федерацийӗнчи кашни регионтах, сӑмах май вӑт ҫакна вулакансене те каласа хӑварас килет манӑн, ҫырӑнтараҫҫӗ. Почта уйрӑмӗсене кӑна каймалла, почтальонсене кӑна ҫамек тытса чармалла та мана Тӑван Атӑл журнал ҫырӑнтарӑр тесе каламалла. Чӑннипех те пирӗн вулакансем вӗт республика тулашӗнче нумайрах. Географине илес пулсан Хакаси, Новосибирск, Челябинск таҫта та тӗрӗссипе. Ямал-Ненец автономи округӗсем таран пӗлмесен те ку паянхи почта йывӑрлӑхӗсене пула тен вӗсем кая юлса, тен уйӑхран илеҫҫӗ пулӗ. Ҫавах та хамӑр кунта эпир вырӑнта кашни уйӑхӑн 15-мӗш числинчен кая юлмасӑр журнала пичете парса пыратпӑр. Вот ҫавӑнпа пӗтӗмпех вулакансен йышӗ. 2018 ҫулта та манӑн ӳсессе питӗ шанас килет тӗрӗссипе. Пурте кӗнеке кӑлараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем ӑҫта каяҫҫӗ? Вӗсем тӑван Атӑла килеҫҫӗ. Кунта, паллах, пирӗн хӑйне евӗрлӗ ширпотреб пичетленет тесе калама ҫук. Тӑрӑшатпӑр профессионализм шайне тытса пыма тӗрӗссипе. Хӑшне-пӗрне, тен, хӑшӗ-пӗри кӳренеҫҫӗ те пулӗ. Каялла тавӑрса яни те пулать. Тата ҫав япала вӗт-ха пирӗн халь оптимизаци тетпӗр те. Электронлӑ вариантсем илсе килӗр, электронлӑ вариантсем ярса парӑр-ха тархасшӑн тетпӗр. Arial шрифт тесе вара эп халтанкап ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ те тӗрӗссипе пӗччен, ман дизайнер пур та, корректор пур. Ҫавӑнпа вулакансене, ҫыракансене уйрӑмах ҫакӑн пек каласшӑн ҫиленмелле мар. Ҫавах та алӑпа ҫырнӑ, конвертпа, ҫырупа, почта урлӑ яма кирлӗ мар материалсене. Халь ӗнтӗ электрон адресӗсем, телефонсем журналта пӗтӗмпех пур. Тархасшӑн компьютерпа электрон варианчӗсем яма тӑрӑшӑр. Питӗ аван куна каласа хӑварни. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсем апла пулсассӑн хӑйсен хайлавӗсене пичетлесе кӑларччӑр тесессӗн тӳрех электронлӑ адреспа, Arial шрифтпа сирӗн пата ярса пама пултараҫҫӗ. Ҫапла, ҫамрӑксем кӑна мар, пирӗн пӗрне те кӳрентермелле мар. Вот калаҫҫӗ, аслӑрах ҫултисем пур пирӗн, ҫыравҫӑсем пур вӗсем, ҫуккӑ мар. Вот аслӑ ҫултисем теҫҫӗ, ҫырма пӑрахрӗҫ, ҫыраканнисем те пур. Темле пулсан та манса каймалла мар пирӗн, виҫӗ союз республикӑра-ха вӗт-ха. Но эпӗ ӗнтӗ халь пӗртен-пӗр патшалӑх хыснинчен укҫа тӳлесе тӑраҫҫӗ кӑларма журналне. Ман никама та уйӑрмалла мар, никама та кӳрентермелле мар писательсене, йӗркеллӗ ҫыракансене, паллах. Эсир хаклӑхтӑр хаклӑхӗнчен пӑхса пичетлетӗр мӗншӗн тесен. Паллах. Литература хаклӑхне пӑхатӑр, енчен те вӑл вулакансене кирлӗ пулсассӑн вӗсене пурне те пичетлетӗр. Паян кун ыйтнине, тема, композици, стиль, ҫавсене паллах пурне те пӑхма тӑрӑшан. Уйрӑмах сӑнарлӑх та кирлӗ. Литература вӗт-ха вӑл. Вӑл журнал вӑл публицистика кӑна пичетлеместпӗр. Ҫавӑнпа виҫӗ союз терӗм. Виҫӗ союзне те явӑҫтарма тӑрӑшап. Эп ҫав пек ҫын, ман никама та кӳрентерес килмест. Вот халь иртнӗ номерсенче тухрӗҫ Николай Николаевич Максимовӑн роман сыпӑкӗсем. Халь ноябрь номерӗнче тухать Юхма Мишшин, Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен ҫырнӑ Ултавпа чӑнлӑх роман сыпӑкӗсем питӗ интереслӗ. Иртнӗ уйӑхра кӑлартӑмӑр Денис Гордеевӑн Хӑямат повеҫне. Чемик, аслӑ ҫултисене те явӑҫтарса пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Ҫамрӑккисене те, сӑмах май, пирӗн ҫамрӑксем те пур, ҫамрӑк ҫыравҫӑсем каласа хӑварам-ха. Мӗншӗн тесен пур-и теҫҫӗ, пур, сахал вӗсем питӗ, но пур вӗсем пирӗн. Ҫавӑнпа каласах хӑварам-ха хушамачӗсене, ачасене. Вот Ольга Австрийская, вӑл Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫлет хӑй, Ольга Васильева пирӗн. Унсӑр пуҫне республика тулашӗнче те вӗт-ха пур пирӗн ҫыравҫӑсем. Николай Андреев. Халь хӑш номерте эпир пӗтӗмлетрӗмӗр? Саккӑрмӗш номерте, тӑххӑрмӗшӗнче пулас пӗтӗмлетрӗмӗр. 2016 ҫулхи чи лайӑх хайлав конкурса. Кунта ӗнтӗ комисси ӗҫленӗ. Ку вӑхӑтра эп пулман. Ева Лисина пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Николай Андреев, шӑпах Тутарстан каччи, ҫамрӑк каччӑ, ҫырать, лайӑх пулать ун. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Николай Ишимбай, вӑл ӗнтӗ Пушкӑртстан Республикинчен. Тав тӑвас килет ыттисене те. Сӑмах май, республика тулашӗнче хамӑрӑн вӗт-ха пирӗн литература пӗрлешӗвӗсем ӗҫлеҫҫӗ, Катя. Чӗмпӗрте Шевле, Пушкӑртра пирӗн Шуратӑл, Хусанта та пирӗн пур Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗ. Самарта та пулнӑ малтан. Ну, шел пулин те халь ӗнтӗ хаҫачӗ те тухма чарӑннӑ тесе пӗлтерчӗҫ. Ну, ҫавах та эпир вӗсене ан ҫырӑр тесе калама пултараймастпӑр. Ҫырӑр, ҫырӑр тепӗп яланах. Мӗншӗн тесен кирлӗ вӑл ҫырни. Вӑл ӗҫсе ҫӳрени мар, усал туса ҫӳрени мар. Ҫырӑр, пӗрле пӑхса тухапӑр, каялла парас-тӑк каялла парӑпӑр. Ну, ҫырӑр тесен. Сирӗн эп пӗлнӗ тӑрӑх литература фончӗн электронлӑ ҫыравӗ йӗркеленӗ Тӗллевӗ мӗнле, мӗнле авторсене кӗртнӗ унта, ҫавӑн пирки тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Ҫакӑ вӑл питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче культура министерствинче ӗҫлерӗм шӑпах. Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрлентӗмӗр. Петӗр Хусанкай чӗрӗ сасӑпа калаҫнӑ япала аран-аран тупрӑмӑр. Чувашия телевиденире. Унта та ҫавӑн пек илме питӗ йывӑр. Заявлени ҫырмалла, тавӑрса памалла, унта тата ытти те ҫавӑн пек кӑткӑслӑхсем нумай. Унсӑр пуҫне анчахрах Ҫын Шупашкарта Геннадий Николаевич Волков ҫуралнӑранпа 90 ҫул вӗт-ха. Пултӑмӑр та шутласа ларап, эй, ҫакӑнта мӗнле кирлӗ вӗт-ха халь Геннадий Николаевичӑн чӗрӗ сасси. Тӗрӗссипе, тен, ҫакӑнта туса ҫитерейманни пур паллах вӗсем, Геннадий Николаевич пеккисем. Вот ыттисем пирӗнмехе ҫыравҫисем нумай, эпир тӑватҫӗре яхӑн ҫыравҫӑ те пӗр пӗтӗмӗшле виҫӗ союзӗнче те. Вара, ну, Петӗр Хусанкайсен тен пур пуль-ха чӗрӗ сасӑпа каланисем, ҫавах та ыттисем пур вӗт-ха пирӗн. Ҫак тӗллевпе ӗнтӗ вӗсене чӗрӗ сассине ытти ӑрусем валли хӑварас тени пуль ӗнтӗ вӑл пирӗн. Ҫапла, ҫавӑнпа халь Юмарт патӗнче пулса ҫырса илтӗмӗр вӑл калаҫнине. Ева Лисина, Людмила Сачкова, унта пирӗн вунна яхӑн ҫын артистсене те калап-ха пирӗн литература, культура тата искусство журналӗ вӗт-ха. Ҫавӑнпа артистсене те, художниксене те кӳрентермелле мар. Кирлӗ пулаҫҫӗ вӗсем. Эпир пӗлетпӗр, вӗсем кайран питӗ кирлӗ пулаҫҫӗ. Паллах. Маттур питӗ питӗ мухтава тивӗҫлӗ. Ну, эсир тата кӗнеке пухмалли акци ирттертӗр. Ҫав акци пирки илтсе пӑхма юрать. Ытти хамӑр кунта Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем валли кӗнеке пухмалли акци ирттернӗ эсир. Унта чылай паллӑ ҫыравҫӑ, паллӑ журналист, артистсем хутшӑннӑ терӗр. Ҫапла. Эпир ӗнтӗ пирӗн Хыпар издательство ҫурчӗ вӑл лӑпкӑ пурӑнма пултараймасть пуль ӗнтӗ. Ну, унти вӗт ҫамрӑксен хаҫачӗ чӑваш хӗрарӑмӗ вӗсем те каяҫҫӗ регионсене. Регионсенче вара эпӗ хам та хӑй вӑхӑтӗнче Пушкӑрт Республикинче пурӑннӑ, пӗлетӗп мӗнле тунсӑхлаҫҫӗ вӗсем чӑвашлӑхшӑн, чӑваш юрри-ташшишӗн, кӗнекисемшӗн. Темле пулсан та, пӗлетре, вот ҫавӑн пек нонсенс, но пулса пырать. Мӗнлерех? Эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр, тен, хамӑр чӗлхене эпир ҫителӗклӗ хаклама пултараймастпӑр, пӗлместпӗр те пуль. Республика тулашӗнче тулашӗсенче ҫӳрен, куран, вӗсем мӗнле тунсӑхлаҫҫӗ, вӗсем куҫҫульпе ытаҫҫӗ. Вырсарни шкулӗсем, пире кӗнекесем кирлӗ, пире пӗчӗк ачасем валли юрӑсем, ноттисемпе кирлӗ. Вот ҫак тӗллеве пула та ӗнтӗ шутларӑмӑр та Хыпарпа Тӑван Атӑл журнал редакцийӗсем акци йӗркелес терӗмӗр вара. Писательсене тав тӑвас килет, тав тӑватӑп пурне те чӑннипех те. 29 ҫыравҫӑ хӑйсен кӗнекисене илсе пырса пачӗҫ. Эпир ӗнтӗ халь йӗркелерӗмӗр 15 библиотека, 13 региона карӗҫ. Региона кӑна мар, Украинӑна икӗ библиотека парса ятӑмӑр, 50-60 кӗнеке ӗнтӗ вӑл пӗр библиотекинче. Иркутска иккӗ парса ятӑмӑр. Унта пурӑнакан чӑвашсем Иркутскра питӗ пирӗн маттур чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене тата унта Чулхула, Красноярск аякрисене пама тӑрӑшрӑмӑр. Чӗмпӗр, Чӗмпӗр мар, суя, Питӗр, Питӗр, Красноярск, Коми, Пермь аякрисене ӗнтӗ кам кунта тӑтӑшах килсе ҫӳремест, вӗсем хӑйсем ыйтрӗҫ, эпир вӑйпа тӗкместпӗр. Ҫавӑнпа кӗнекисене библиотекисене илсе кайнӑ, вӗсемшӗн усӑллӑ пултӑр тетпӗр ӗнтӗ. Маттурсем. Тата мӗнлерех конкурссем ирттеретӗр эсир? Тӑван Атӑл журнал редакцийӗнче. Пирӗн вулакансене мӗнле те пулса юрамалла, илӗртмелле, хал тираж ӳстермелле. Вара эпир тӗрлӗ конкурс пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ. Ну, чи ҫӑмӑлли вӑл кивӗ сӑнӳкерчӗк пӗлтерет пирӗн. Писательсем калап-ха, ман ҫавӑ вӑл вот кайнисене, вилнисене, пирӗнпе ҫуккисене мантарас килмест. Ҫавсене, тен, вот, телекуравҫӑсен те хӑйсен килӗнче архивӗсенче тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем пур. Тархасшӑн электронлӑ варианчӗсене почта адресӗпе ярса парӑр. Эпир вӗсене журналта пичетлеме тӑрӑшатпӑр. Вот ҫав конкурсӑн те хӑйне майлӑ вӑл эпир ӑна пӗр виҫ-тӑватӑ уйӑх каяллах пӗлтернӗччӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн халь 2017-мӗш ҫула вӗҫне тата 18-мӗш ҫул валли эпир конкурс йӗркелерӗмӗр, пӗлтертӗмӗр ултӑ номинаци унта. Вуннӑмӗш номерте, тӑххӑрмӗш номерте кун ҫинчен пӗлтернӗ эпир. Тархасшӑн Тӑван Атӑл журналӑн тӑххӑрмӗш номерне илсе вулӑр. Ҫакӑнта вӑл мӗнле номинацисем кунта пӗтӗмпех пӗлме пулать. Ну, парнесем, хисеп хучӗсем пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать. Унсӑр пуҫне тата халь ӗнтӗ 2018 ҫулхи январьте пирӗн Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ йӗркеленеренпе январӗн 27-мӗшӗнче 100 ҫул пулать. Викторина 11 ыйтуран йӗркелерӗмӗр театрпа пӗрле. Хутшӑнӑр, тархасшӑн хутшӑнӑр. Ыйтӑвӗсем ҫав тери йывӑр тесе калама ҫук, но ҫавах та ансат мар. Кунта шухӑшламалӑх, шырамалӑх пур. Вара театрта хӑй енчен парне тӑватпӑр терӗ, абонемент пулать. Ну, Тӑван Атӑл журналта. Хыпар издательство ҫурчӗ те хӑйӗнчен, паллах, эпир вӗсене мӗнле те пулсан палӑртатпӑр. Кайран пӗтӗмлетӗвӗсене килсе каласа паратӑр пире передачӑна? Чынсен, паллах, чынсен килсе каласа пама Мӗншӗн тесен пирӗн те пит илтес килет. Тата тепӗр япала, тата тепӗр акци сирӗн эсир «Ҫунатлӑ чӑвашсем» ятлӑ пултарулӑх тӗпелӗ йӗркелесе янӑ. Унта тата вӑл шухӑш патне мӗнле пырса ҫитрӗр? Унта мӗнле тӗллев? Ҫунатлӑ чӑвашсем тени паллах ӗнтӗ тӳрех култарать. Ну, кулӑ. Эп ҫавна каласшӑн. Чӑвашсем тархасшӑн хӑрамалла мар. Хамӑра кӑштах вот ҫӗр ҫинчен ман хуптарас килет. Чӑвашсене кӑна мар, пурне те. Урамӗнче пурнӑҫӗ саккӑрла кӑна мар, ҫирӗмле ҫаптарать. Пӗртте ҫӑмӑл мар вӗт-ха тӗрӗссипе. Вот ҫав пурнӑҫра кӑштах та пулсан хамӑра хамӑр мӗнле те пулсан уяв йӗркелесе парасси пулӗ ӗнтӗ ку. Чӑн малтан эпӗ литература салонӗ йӗркелесшӗнччӗ. Писатель, ҫыравҫӑсемпе, поэтсемпе тесе ҫеҫ. Кайран пӗлтертӗмӗр те радиопа пырса тулчӗҫ. Маттур чӑвашсем, маттур халӑх нумай. Ага, вот радио итлеҫҫӗ, наци радиопа пӗлтертӗмӗр, чӑваш радиопа пӗлтертӗмӗр. Пырса тухрӗҫ артистсем те, ага, хулара пурӑнакан чӑвашсем. Вара шутларӑмӑр та ӗнтӗ унта пӗрремӗш йӗркелӳ ларӑвӗ пулчӗ. Вара Роза Беляевӑн варианчӗ пулчӗ ӗнтӗ ку пирӗн. Роза Беляева юрӑҫӑна пурте пӗлеҫ пуль ӗнтӗ. Ҫунатлӑ чӑвашсем айтӑр тӑватпӑр тет. Шутларӑмӑр, шутларӑмӑр та вара суйласа илес терӗмӗр ҫак тата. Хӑрамалла мар пирӗн, туссем, тӑвансем. Вара вӑл сирӗн мӗнле час-час пухӑнса пыраттӑр эсӗр? Уйӑхра пӗрре пуҫтарӑнатпӑр. Кашнинех ӳкеретӗр эсӗр? Пирӗн унта наци радиончен Роза Деменцова передачӑсем ҫырать кашни тӗлпулу хыҫҫӑнах. Вӑл халь ӗнтӗ литература салонӗ мар, вӑл халь пирӗн пултарулӑх клубӗ, пултарулӑх тӗпелӗ пулса карӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш йӗркелӳ ларӑвӗ пулчӗ, иккӗмӗшӗнче темӑсемпе карӑмӑр. Темӑсем тенӗрен ӗнтӗ халь пирӗн вот чӗлхе ыйтӑвӗ питӗ ӗнтӗ ҫивӗч актуаллӑ. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ ҫавӑ пулчӗ, иккӗмӗш ыйтӑвӗ ӗнтӗ унта эпир юбилярсене чысларӑмӑр, саламларӑмӑр. Мӗншӗн тесен 2017-мӗш ҫулта чӑннипех те пирӗн ҫыравҫӑсем хушшинче уйрӑмах питӗ нумай ҫавра датӑллӑ паллӑ кунсем питӗ нумай пирӗн. Ҫавӑнпа вот унта пирӗн Светлана Асамат пулчӗ, Надежда Сильби, Зоя Зывлымпи, Анатолий Кибеч. Эпир вӗсене саламларӑмӑр. Паллах, тимлӗх вӗсене пулчӗ. Паллах, уйӑрмалла вӗсене те. Хальхи вӑхӑтра, эсир халь редакторта ӗнтӗ пӗччен ӗҫлесе пыратӑр терӗр те, хальхи вӑхӑтра пичет пирӗн ҫӗршывра мӗнле йывӑрлӑх тӳсет-ши? Катя, эп яланах ҫын пек калап. Редакторӗ ҫапла пӗччен. Ҫавах та манӑн манӑн хамӑн ушкӑн пур ӗҫлекеннисем. Вӗсем пирӗн ҫыракансем. Регионсенче каларӑм, вӗсенчен паха хайлавсем кӗтетпӗр. Вӗсен пулӑшӑвӗ питӗ кирлӗ тесе каласшӑн эпӗ. Ҫапла пичет ӗнтӗ. Пичет ыйтӑвӗ ҫав тери лайӑх, ҫав тери ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланса пырать тесе калама йывӑр, мӗншӗн тесен, ну, пурте ӑнланатпӑр, халӗ пирӗн 21-мӗш ӗмӗр, вӑл компьютер ӗмӗрӗ, ҫавӑнпа пирӗн публицистика кӑна мар, пирӗн хӑйне май поэзи те вӑл ытларах интернета куҫрӗ. Сирӗн журналсем те интернет версии пичетленсе пыраҫҫӗ? Паллах, паллах. Апла пулсан вулас текен ӑна интернетра та вулаять. Facebook, ВКонтакте, Одноклассники, унсӑр пуҫне хамӑрӑн Хыпар издательство ҫурчӗн сайчӗсенче страницӑсем, паллах, пур. Халь нимле те урӑхла ӗҫлеме пултараймастпӑр. Каларӑм вӗт-ха, электронлӑ вариантсем ҫавӑнпа ыйтатпӑр. Халь алҫырусене кӗтсе ларни кирлӗ мар. Интернет пур, интернетпа усӑ курмалла. Тӗрӗс. Тӑван Атӑл журнал пуласлӑхне мӗнре куратӑр? Мӗнле куратӑр? Ну, пуласлӑхне ӗнтӗ, пуласлӑхне тӗрӗссипе журнал 31-мӗш ҫулта, 1931-мӗш ҫулта туха пуҫланӑ. Ун чухнех Илле Тукташ мӗн тӗллевпе уҫнӑ? Ӑна халӑха лайӑх литература хайлавӗсемпе паллаштарас тӗллевпе уҫнӑ пулнӑ. Ҫак темле пулсан та эпӗ шанатӑп, ҫак йывӑр тапхӑр вӑл, иртсе каять вӑл пӗчӗккӗн. Журналсем те хӑйсен вырӑнне тупаҫҫех пуль тетӗп. Мӗншӗн ҫак йывӑртарах тапхӑрта пирӗн халь мӗнле те пулсан тытӑнса пымалла. Каламалла мар, капкӑн ҫавӑн пек пӗтрӗ тесе ҫук. Вӑхӑтлӑха тухма чарӑннӑ вӗсем. Эп шанатӑп, ӗненетӗп. Тӑван Атӑлта хальлӗхе паллах парса пыратпӑр эпир. Вот капкӑнта пичетленмелли ҫавӑн пек сатира юмор тенине журналта та тытса пыратпӑр. Ҫавах та журналсен кашнин хӑйӗн ӗҫне тумалла. Тӑван Атӑлӑн ытларах. Пахалӑхлӑ, ҫӳллӗ шайри литературӑпа паллаштарма тӑрӑшмалла малашне те. Паллах, ҫакӑн пек вот ку пирӗн Бритвин художникӑн ӳкерчӗкӗ. Эпир пӗтӗмпех халь имидж енчен те журнала тӗрӗссипе улӑштарасшӑн. 128 страница. Сахал паллах, ҫавӑнпа страницӑне те пирӗн хушмалла. 160 пулнӑ, вот 2016 ҫултанпа 128 ансӑланнӑ. Ҫавӑнпа шалтине те, тулашӗнчен те, шал енчен те пӗтӗмпех пирӗн халь лайӑхлатма тӑрӑшмалла. Вот те пуласлӑхӑн тӗп ыйтӑвӗ манра ҫавӑ тесе шутлатӑп. Тата, паллах, ҫыравҫӑсене пӗрлештересси. Ытла кӗске-ҫке пирӗн пурнӑҫ ҫулӗ. Ытла та кӑткӑс, ҫыннӑн пурнӑҫ мешехи. Анчах пепке, тек асӑмра ҫеҫ юлӗ пулни-иртни. Эх, кӑткӑс пурнӑҫ ҫӑмхи. Пурӑннӑ чух кӑна ӑнлан май килӗ, ыйтмашкӑн каҫару. Кӳренӗве манма, йӑнӑшсене курма та вӑхӑт пулӗ. Ан хӑрӑр, васкӑр каҫарма, ырӑ сунма. Ҫынна усал ан сунӑр, тусӑмсем, усал ан тӑвӑр пӗр-пӗрне, ыр ҫыннӑмсем. Ҫут тӗнчене этем тени килет пӗрре. Пурӑнмалла, каҫармалла, пулар пӗрле. Тӗрӗс. Апла пулсассӑн сире ҫак йывӑр ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр, хавхалану ан чактӑр. Хальхи пекех эп куратӑп сире хавхаланса калаҫатӑр, ҫанна тавӑрса ӗҫлеме пуҫларӑр. Ҫавӑнпа та малашне те ӑнӑҫу сунатӑп. Пирӗн пата паян килнӗшӗн тавтапуҫ. Эпир вара сире аса илтеретпӗр. Пирӗн патра паян хӑнара Тӑван Атӑл журналӑн редакторӗ Лидия Ивановна Филиппова пулчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.